Good Morning Zomi pan nohset ing ei. Topa in a kuamah ciat thupha hong pia ciat ta hen aw. America gam laizang pan nohset ing. Leikiu liam Zomite ahi zongin, Kawlzang le Kawlgam ahi zongin ah, Kawlpi le Zogam ahi zongin ah, kuamah khempeuh Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Thakin ah hih lai mun panin hong nohset ing ei. Halleluiah, halleluiah. A masa in ah Lai Siangtho muat khat sim nuam ing ei. Mate lian 24, a neu 21. Bang hang hiam cih leh leitung piancil a kipan tuhun dong cikmahin tua bang haksatna a om ngei lo. Nidang ciangin zong a om ngei nawn lo ding. Tua hun laitakin hong tung ding hi. Nu le pa, u le naute, tuni-in ah i ngaihsut khop ding, ka lunggulh le i et dingin bang ut ka hiam cih leh, tulaitak khuahun omdan, leitung omdante i et ciangin ah nuclear galpi hong piang thei mawk diam cih, tua tawh kisai tawmcik in ah tuni ngaihsun khawm leng ut hang ei. Ngen tulaitak pen leitungah haksatna tuamtuam om in ah, tua sungah a diakdiak in ah, bangci ding ia, theihsa mah bangin Kawlgam ah tuma kum 2 lai in ah, bangci dia, i galkapte buaina hong om, tua mah in ah Covid buaina khawng om to, natna satna om tun, lamet het lohpi in ah hih nitumna lam gamah Russia ten Ukraine hong simek in ah gam hong la in, tua tawh kisai in ah buainate hong om toto in ah, buainate tat thei mahmah lo. Kawlgam ah i buai, ei gam ah, Asia lam ah, tun Ukraine ah, tua kawmkal ah bang om lai hiam cih leh, Sente in Asia gam ah Taiwan do nuam cih bai zong, buaina amah munmun ah nidang a zong tua zah liang om lo. Tun hih bangin ah hong piang kei in ah, tulaitak leitung pen a buai mahmah diakdiak in ah, leitung makaite, UN ahi zongin ah, leitung gam makaipite a nak buai mahmah hun laitak tuni in ah eite tua hun laitak a om hi hang cih tua a masa in ah kitheisak nuam ing ei. In ah, leitung pen tulaitak pen a dam lo hi maw. Leitung pen cina hi. Tua ahih manin ah a damsak ding kisam hi. Leitung in ah damna kisam hi maw. Koikoi ahi zong Russia bang pen gam lianpi khat hi in ah, a gei a Ukraine independent ama kumpi gam tawh om giugeu kim lai pen pa in va busim mawk in ah, kisai het lopi mi tampi tak galtai in, million tampi tak gam pan taikhia. Tua ciangin ah gal sungah mi tampi tak si, a tenga mi si maw. In ah tua bang khawng om. Tua kawmkal ah zan deuh mahmah in ah Turkey ah, mate Syria, zin nakpi ling, nih vei bang ling ci in ah, mi a 40000 le 5000 bang si cih khawng. Lamet het lopi tua pen a si teng hi in ah, a dam lo, a liam a bai tampi tak om lai ding. Tua khawng i et ciangin ah, hih leitung pen lamet het lopi in ah haksatna hong tung bek tep lo, hong nawhtun mahmah. Tun tua haksatna pen bei nai lo, Kawlgam bang zong koi ciang kipai ding kithei lo. Tun Ukraine, Russia te koi ciang pai ding ci zong kithei lo. In ah, hih banga a om miaimuai hun laitak, tulaitak eite hun hi ei. Tua ahih ciangin ah, nu le pa, u le naute, hih thu ngaihsun khawm ding hi hang. Tun en leng ah, Russia ten ah Ukraine a va sim pen kum 1 a pha hong hi lian khin in ah, tua cin ma deuh takin ah i America kumpipa a va pai, a va zin ziau ciang a, tua in bang lak hiam cih leh America in ah Ukraine te kong panpih uh hi, kong ompih uh hi, no tawh kong ding uh hi ci-in amah mah in zong bangbang ahi zong, bangtan a sawt ahi zong, no tawh kong dim khawm ding uh hi ci-in ah Ukraine kumpite kiangah thu va gen ngiat, amah mah pai in thu va gen ngiat maw. Tua thu hong om ciangin ah Russia ten bang na ci ngaihsut leuleu hiam cih, hih pen ko pen gal hong tawnna hi cih dan khat na la leuleu ahih cianga, tu laitak nidang sanga bangci a kimuhkhialhna zong hong khauh semsem e maw, tu mahmah in ah. Tua ahih cianga nungkal sung bang pen hih Russia ten ah bang thuthak bawl mawk hiam cih leh, tuma Gorbachev te hun lai maw, Senior Bush te hun lai a thukimna a neih uh, nuclear treaty cih khat om ahi ve. Tua a thukimna uh pen bang hiam cih leh, tu-in ah amau tua pen ka dokkhia uh hi, ka khawl uh hi ci ngeu mawk e maw. Tua hi cianga tu laitak ei i dinmun pen bang hiam cih leh, a lauhuai mahmah dinmun, diakdiakin ah nuclear galpi a piang thei ding munah a kiom hi mai ta maw? Tua hi cianga ei tangpi tangta nautangte in ah tua zah in i theih khak loh hang, tu kal khat kal nih hun sung mahmah a thupiang hi in ah, zanhal ci ni, tua Friday maw, 24 ni hi ci ngel ing in ah. Tua ni in ah UN security meeting, UN ah meeting kinei in ah, tua Russia te i galsimna manlang tak a khawl ding deihna in ah me piak uh cianga 141 bang maw, in ah a khawl ding deihna me pia. A hiang sagih tang in ah kankuat hi ci ahi ve. Maw, kankuatte Russia papa ve, Belarus cih khawng maw, Malta cih khawng, cih bang a kimah a gam pawlkhatte zong na pai in, a hiang ciani a om pen gam lianpite lakah kuate na pa se hiam cih leh India pai, Sen zong pai maw. Tua ciangin ah Pakistan hiam khat zong pa hi in ah, tua bang dana tu laitak zan deuh mahmah thupiang maw. Tua hi cianga Russia te lam leuleu pana pen a gal tawp ding cih sanga amau ngaihsutna pen tun simsuak ding cih hi mawk ta maw. Tua hi cianga gal lel cih om ngei lo ding cih khawng, gentehna in ah, Glaze TV bangah maw, Glenn Beck i genna khawng bang i et ciangin ah, Russia te i genna, tua sungah a genna khawng i et ciangin ah, hih gal kisimna pen zo ding hi hang ci amau upna hi maw. Bang hiam cih leh a zenzen in tua conventional ci-in ah thauvui thautang pongman kisimna tawh i zawh kei leh zong zo veve ding a cih nopna nuclear nei hi hang a ci uh hi mawk ahi ve. Nuclear tawh a kito hi ta hi tu laitak pen maw. A huampi in ah, a hiang hih bang i gen ciangin ah lau nading thu bel a gen nuam hi lo in ah, a kilausak nuam hi lo in ah, a hiang leitung a tu laitak bang thu om hiam cih a kuamah tengin i zak khak ding le a diakdiakin ah thungetna tawh ma panga i kalsuan ding deihna tawh a kigen hi hang ei. Tua hi in ah, Lai Siangtho sungah bang gen, bang hang hiam cih leh leitung piancil a kipan tu dong cik mah in tua bang haksatna a om ngei lo, nidang ciang zong a om ngei nawn lo ding, tua hun laitak in tung ding hi. In ah tua haksat nading pen bang hong hi mawk ding hiam kithei lo maw. In ah a piang thei dinga upmawh le lamet pen bang hiam cih leh Russia ten hong khawl tuan kei a hong do sawm veve leh nuclear vai a pai thei ding munah a tung lian hi maw. Tua hi ciangah tu laitak pen bang hiam cih leh Russia te bang pen amau tua zah a nuclear cih zah khatah pen a gamgam uh zong pen amau nuclear kidal nading amau a nei khinsa hi ve. Nuclear bek tawh amau deih loh pen bang lo khat piang leh koici dan a kikem ding ci amau nei khin hi. Leitungah Russia te bang tua lamah a khauh pai mahmah te maw. In ah hih Britain te zong pen amau tun kumpi ten warning pia khin ta ke a bangci dia, gen a kigen khin uh hi ta maw. Deih loh pen in nuclear hong kikap le koici dan a kikem ding cih tua thute zong a kigengen hi ta. Tua hi cianga England gam khawngte zong nakpi taka piansen muh nei. Ahi zongin ah America pen tua bang liana piansen muh kiginna om lian nai tuak lo mawk ahi ve. Ahi zongin hih nuclear galvan pen a lauhuai mahmah a kuamah tekin i theihsa in, ahi zongin ah tua zah a lauhuai pen kigin luatna American nei khol lo hi. Tua pen hih TV channel, Glaze TV te ahi zongin ah amau gennate ah tua bang dan gen mawk hi. In ah hih nuclear power pen a lauhuai dan pen en a tanglai in ah, tanglai cin Second World War lai in i theihsa hi in ah Hiroshima bom kikhiatna cih khawng maw, Nagasaki, tua khawng bom kikhiatna pen mi bangzah ta gen thei hiam cih, BBC News bangin bang gen hiam cih leh tua tanga a dam lai pasal no khat bang pen a nungta lai ahi hang a biang khawng kang khawng mawk hiam maw, a man khawng i et ciangin ah biang khawng kang in nuclear i a lauhuai dan sa mahmah zui kha ding hi maw. A dam laite nangawn pen tua bang i vun khawngte a kok ziau a kisi ziau thei ding namdan na hi in ah. Tua hi cianga Lai Siangtho sung Ezekiel khawng bang gen hiam cih leh a ding tangpi in amaute, bang cia si in tukin a si ding uh hi cih khawng zong om mawk e maw. In ah tua hun khawng peuh hong tung ding ahi kha tam cih upmawh huai lah lo dinmun a om maw. Tua hi cianga tun hih i et cianga pen bang hiam cih leh Russia lam zong khawl tuan, sawm tuan lo in tun America te bangin zong pen hih Ukraine lam a supportna a ngeina sanga a khauh pai zaw dinga support. Gentehna in ah, tank bang tun puak ding ci-in ah, tua pen bel thakhat tun bel tung lian nai lo hi-in ah, 30 val maw bangzah maw, Abrams tank ci-in maw, M1 Abrams tank ci-in ah, tua Abrams tank pen, Abrams a cih se pen bang hiam cih leh, tua Vietnam gal lai-a, tua gam commander pa i min dan hi tuak hi-in ah, tua pa i nasepna thupi sa hi ci-a, tua tank te pen tulaitak America number one, leitung a zong a hoih pen a kigen tank te tun America in a puakpuak ding hi-in ah, tua lo a dangte zong pen Britain te ahi zongin ah, cih bang maw, bang hi ta, German te ahi zongin ah amau puak in ah tua bang dan in ah amau a tek panin a panpih tek uh ci ni. Tua pen koi pan a kipawlna tawh pai hiam cih NATO te maw, North Atlantic, bang hi a, Treaty Organization te i panpihna tawh tun a vek uh a bawp huan uh hi-in ah, tua hi ciah tua bang hong pan uh cianga pen Russia te in ah, Britain te ahi zongin ah, German te ahi zong, tawpna America te in ah ko hong do uh hi cih dan khat a, amau tua bang ngaihsutna nei uh maw. Hi-in ah tua hi cianga pen amau la khawl sawn tuan lo, a langlam ten zong la, a gam uh kisim hi mawk ahih ciang a do theih bang a do hi ta. Tua hi cianga pen tulaitak i dinmun pen bang hiam cih leh, nitumna lam a kibuai mahmah le kilungkham mahmah laitak, ei gam pen gal kipat masakna hi-in ah, ahi hanga ei a zo dektak in ah hih Ukraine lam hong buai ngeingai mawk in ah, ei lam hong kimangngilh dektak ding tawh hong kibang in ah, tua bang bilbial a i leitung a om, ei zong i lungsim zong a nuam lo maw. Tua hi cianga pen bang hiam cih leh, leitung pen koi lam manawh hiam cih leh, siat lam a manawh, ahih kei hun nunung lam a manawh ngiat hi mawk ei. Tua hi cianga tua hun sungah eite a om kha i cianga, nu le pa, u le naute, i dinmun khatvei ki-en kik dih ni. A ei mahmah i zong Pasian tawh i kizopna, i innkuan Pasian tawh i kizopna, i pawlpite zong, i veng, i khuaitu i kizopnate zong khatvei en pha kik leng maw, leitung a buai mahmah laitakin ei Pasian tawh kikoi ci zop hiam? Khuahunte pen a sawt lo a piang ziau thei. Gentehna in ah nuclear bang ci leng, bangzah dong a lauhuai a manlang hiam cih leh, nuclear bang kizang mawk leh ci ahi ve maw. New York bangah nuclear bomb khat kikhia leh pen hun tomno khat sungin ah million khat le lang bang pheksa si lian ding hi ci mawk ahi ve. Tua zah dong a ama i thi yau muh maw om. Tua hi ciangah hih nuclear te pen bangzah dong a manlang hiam cih leh, leitung pana kilawn nuclear te bang pen America gam sung bang lawn phei ding uh leh pen minute 3 pan minute 5 kim khawng bek kigin man hun om ding dan hi tuang mawk ahi ve. Tua lo pen submarine ci-in ah bang ci a, zingohte maw maw, tui sung panin ah nuclear kilawn leh, tua pen minute 10 pan 15 sung kigin man hun om bek ding hi ci. Tua hi ciang nak tawm mahmah e maw. Tua hi cianga pen hihte i et cianga pen bang hiam cih leh, hih gal vante pen tulaitak leitung a lauhuai mahmah hi-in ah, bang ci leh hihte hong lenkhiat nading pen ICBM ci-in ah bang kici a, inter, bang a, continental, bang kici a, ballistic missile maw, tuate kici-in ah ICBM kici-in ah, tuate tu-in ah, tuate tawh kido ding hi mawk ta. Tua hi cianga pen America zong pen theihsa mah banga pen tua lam koici dana kidal ding cih khawng nakpi taka vaihawm in, tulaitak bang ci leng Ukraine te bang en pak leng, hih America a za bangin ah training kuan e maw. Bang training kuan hiam cih leh, tua Russia te i rocket te tawh kikap ciangah a dal nading defensive maw, tua a defend theih nading uh a, bang ci a, launcher kapkhiatna maw, missile kapkhiatnate, koici dan kap ding cih hi a, America sinin tua pen koi lai a om cih ciat hiam cih hih Oklahoma om ei, Fort Sill ah maw, Fort Sill cih pen galkap training lian mahmah hi in, tuate i naseppi pen te lakah khat a thupi pen bang hiam cih leh, tua bang hi a, rocket missile te kapkhiatna dia defend lam tawh kisai maw, training piakna lianpi hi in, 100 kim bang tulaitak Oklahoma om hi leh kilawm ahi ve maw. Hi-in ah tuate pen a man ciangin amau va ciah dingin ah, hi-in tua bang dana bang ci dia, missile kapkhiatna set te zong tun America in a puakpuak hi-in ah, tua bang dan tulaitak leitung a pai hi mawk e, en i theih loh hang maw. In i Ukraine kumpipa kiang bangah America kumpi in pen hong huh ding hi ung, bang tan sawt ta leh bangzah bei ta leh zawh mateng panpih ding ci-a zan deuh mahmah a va paina ah zong hong gen ta ahih manin ah, Ukraine in gal a neih leh American zong gal a nei hi mawk ta. Nung pana kipanpih dinga kivaihawmpih sitset hi mawk maw. Tua ahih manin ah tun hih ni tumna la gampite le America tenah tun a panpih dinga tun hoih taka kigen khin. Tua ahih manin ah Russia te hong khawl sawm kei leh gal pen thakhat thu a kizo lo ding. Tu laitak bang en leng pen Russia te a panpih pen kuate hiam cih leh tun zan deuh mah in ah Sente i gamdang lamah ulianpipa khat zong va zin maw. Sente zong hi pah. Tua ciangin ah kua om hiam cih leh, en suk lai lengah Iran te maw, tua ciang Pakistan te cih bang. Hih amau gam ci mai ni, tu laitak bang ci leh i Kawlgam vai bang en kik pak leng i Kawlgam tawh a kilem lo te in ah tua lamah Russia te na panpih e maw. Tua hi ciangah tu laitak pen na khempeuh zong amah a bawngbawng dan a na pai dan hi in ah, nitumna lamteng a do dinga Russia hong kipat laitakah Sen gam in zong a nungpa na panpih. Tua kawmkal ah khua tengah North Korea le Korea te zong na om cih bang mate. Bang na om bilbial hi in ah, tu laitak pen leitung pen hih ci bang pai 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 hi maw. Tua hi ciangah pen tun denai i gensa mah bangah pen hih Russia te na amau i hih theihna maw, bang ci nidanga, hih nitum lamte tawh a kithukimna uh pen tunah khawlngeu ahih cianga nuclear vai tawh kisai mailam penah hong koici pai ding cih pen amau zong ngimna khat nei kei leh mawk hi thei lo ding. Bang hang hiam cih leh thukimna pen bangci koi cianga zang ding zang lo ding cihte a lai-ah omsa hih tuak mawk in a kipheng zat thei lo thu a maw. A hiang tun amau zang nuam ahih ciang tawpkhia uh hi kha ding ahi ve maw. Tua khat pen upmawhna tampi tak om. Tua hi ciangah pen nu le pa, u le naute, i om omna ciat zong thu nget kul hi. Ahi zong ei deih hi leh pen hih gal pen manlang takin hong khawl hen la, manlang takin kizo mengmeng leh tua pen a bangci a lunggulh huai mahmah maw, a lunggulh huai mahmah. Tu laitak bang pen Ukraine gamah kum khat sung bang gal kido ta ahih cianga gam mi teng a tan a tan a taikhia in ah, gam sunga lo khawh singpuak nuntakna a hoih mahmah gam khat hi napi in ah, kuamah na sem lo, gam sung pan mi taikhia ahih cianga nek le dawn nangawn zong haksa ding hi ta. Tunah kum khat hi ta ahih cianga lo khawh singpuak pen kum khat le kum khat cih bang na paito ahih cianga i khonte khawng en leng tun tua kum khat sungah lo kikho kei in ah na kisem kei leh a kiak a zong kialpi zong tung ding. Tua hi ciah tu laitak pen leitung bang in ah hih gal dungzui zong hi thei maw, in ah haksatna lianpi tung ding hi cih bang tu kum sungah nakpi taka tua thu hong piang kha thei ding hi cih zong a kina gen mahmah, a kina gen mahmah hi maw. Tua in ah tua bang khawng i et cianga pen a kizom pen gal zong om mawk ahih cianga gal a pian simsial in haksatna om den maw. Nek le dawn zong haksa, nuntak haksatna tampi tak om ci ni. Tua ahih manin ah tun eite ei khangah tua pen a phula pai kha to ta ahih cianga hih thu pen hoih takin ngaihsun in ah, bang kigen nuam i hiam cih leh khatna, galvai pen ei pai-a sep theih bel hi kei in ah, ahi hang thungetna tawh mapang thei hi hang. Pasian tate, Pasian umten thu ngen leng Pasian na sem thei hi cih a um hi hang. Tua ahih manin nakpi takin thu ngen ni. Tua zah khatin zong haksatna hun hih leitungah nidang sang zong a haksa zaw zong hi kha thei ding ahih manin ah, kial tunna zong gal tunnate zong piangpiang ahih manin sum le pai zong siamten kep zong kep siam leng, kep siam sawm leng uthuai sa ing. Bang hiam cih leh nidang bang dana i sum zonna hong leng hong senpi leh lungdamhuai ahi hang, sum zatkhiatnate lamah khiamin kem thei leng nidang bang zang nawn lo in ah, tu tadih kep siamna ahi zongin maw, khol siamna ahi zongin ah nei thei leng tawmpen kum khat sung bang hi leh, kalsuan dan ding zong kimu zaw deuh kha ding hi maw. Tua ahih manin ah sum neiten zong i sumte pheng zat loin a ci se ni in ah, bangci leh kep siam zaw in maw, a sum tangin zong khol zaw phial in ah hi leng haksatna lianpi tung le zong, i sumte mah eima zat ding mah, midang zat ding zong hi lo. Sum pen man hong nei mahmah ding hi ciang maw. Tua hi ciangin ah mailam nuntakna ding zong a kikhual siam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Deih lo pen emergency fund cih bang maw, 2000 3000 cih bang a koih khol zo hi leng, lem mahmah ding hi. Inn neite bang ciang i inn sapna maw, bill te a kipan tua dingin kha nih kha thum aitang bang nei kholin koih khol zo leng deih lo pen haksatna khat om bia zong tua dingin a kikem thei, kiging thei cih bang. Neng le dawn a ding, kha nih kha thum aitang bang a tawm pen e maw. Tua bang dan khawngin ah kiginsan omhuai mahmah kha thei ding hi cih kei bangin ah, hih thu pen, kuamah tek mong hanthawn nuam ing. Hih bang ka gen ciangin khat le khat a kilau gawpsak bel hi lo in ah, hih bang thu om ahih ciang koici dan in ah, pilvang nuntak huai ding hiam cih lamsang a gen nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah, hih haksatnate pen anytime maw, a hun sawt lo in zong tung thei ding, lamet het lopi in zong tung thei ding ahi zongin ah, hihte hong tung nai kei leh bel a ut mahmah hi. Leitung galpi thumna piang kenteh zong kici thei lo, bang hun hong tung ding zong kithei lo, tun zong a sawt lo zong tung zong hi thei maw. Tua ahih ciangin ah ei tekin ah thu ngen in ah i tate, i u i nau sanggamte, i pawlpi ahi zong i khua le tuite lungnuam tak le Pasian thu sung a nuamsa thei dingin i Topa Pasian in eite hong kem ta hen ci-in ah hih lai mun panin ah kuamah tek hong nuhset ing. Good morning Zomi, Zomi u le nau khempeuh cidamin i omna ciat ah a mainawt kim ding, a daupai kim ding le a nuamsa dingin Pa Pasian in tukum sungin ah thupha hong pia ta hen. A dim le nopsakna thupha Topan tukum sungin a kuamah ciat tungah hong tungsak ta hen. Lungdam ei, lungdam ei.